espiritual, hermanos, emba'apo hag̃ua, hermanos, nde duro va'erã. Ko espiritual, ko oñe'ẽ espiritual, nde duro va'erã, hermano, eñe'ẽ hag̃ua oĩta la nde rendúva pero hasýpe. Ani ndekueráiti, gloria a Dios, aleluya, a su nombre. Ezequiel, hermano, ndajaikuaái mboy díapa, hermano, opyta upe upe desierto-pe, hermano, ikatu hag̃uáicha umi kangue, hermano, opu'ã jey, oñelevanta jey, oreko jey hag̃ua vida, hermano, ndajaikuaái Ezequiel-pa upépe oho okaru porã, ha'épa oho ho'u gaseosa ro'ysã porã, oikove hag̃ua umi kangue, hermano, ndajahechái. Aleluya. Ha'e ndorahái upe ni pollo puchéro, ha'e ndorahái mba'eveta, hermano. Más que oime Ezequiel, hermano, ojokua, hermano, ndoveiku'áre ha oñembyesarái jevy ha ojerrodilla Ñandejára ikatu hag̃uáicha umíva umi hueso seco, hermano, ojoaju jey ha opu'ã jey ha'ekuéra, gloria a Dios. Ijetu'úine, hermano. Aleluya, a su nombre. Ijetu'u, hermano, gloria a Dios, la hueso seco, hermano. Ndaha'éi estudiante, hermano, aporte ere ha opu'ãma ha odisparáma homo gloria, no. Ha'e hatãve oapóta hína upéva, hermano. Mboy vése, hermano, mboy espíritu ou oipeju chupekuéra, hermano, opu'ã hag̃ua vivo. Aleluya. Gloria a Dios, a su nombre. Espiritual oñe hermano upévare la ñande jaseguíramo la Ñandejára he'i que la palabra del Señor tened paciencia hasta que venga del Señor. Dane paciencia ehecha vea. Pechaguántema oĩ. Ezequiel hermano, ndaikuerái no, Dios che jaha jeýtama, ko'ág̃a ja hetaitereíma che aetereíma, a veces vare'a, asufri, che añorei, no es que aha otro lado apredica nde'i. Ha oha'arõ orden de Dios. Aleluya, a su nombre. Ha upéi hermanos, oñepyrũ ou pe Espíritu, he'i. Ha ho'opaite ha'ekuéra. Ha Ezequiel oñepyrũ he'i oho ha'e. Omaña ápe oĩ la hombre ra'e, ápe oĩ la mujer he'i. Ja iñakãranguepaite jeýma. Iñakãrangue puku. Ha ne'ĩra joreko vida. Eguatána. Aleluya. A su nombre. He'i ipojera pukupa ha'ekuéra oñenomba háicha. Pero ndorekói vida. He'i umi hombre oreko akue hermano corbata, oreko akue traje, izapatu tata akue oñeno aivéicha. Oho maña Ezequiel. Corre. Michĩ ha tuicha ohecha. Ha Ezequiel ja ndaha'éime oĩ ha'ete ha'e peve hombre rei ha'ete oĩ hermano ja tuichaitéma ha'eve ipy ohove yvýgui. Oñanduve poder hermano la oñemanifestaha la ipype hermano. Amén. Mba'etekópa nde ohe predika upéicha hermano ha reñandumi esa gloria a Dios, aleluya, a su nombre. A su nombre. Ha upéva mba'e hermano ahí, ko último tiempo-pe, hermanos, aleluya, oñakontesetaha hermano, kóa ko escritura oiko haguéicha hermano, aleluya. A su nombre. Gloria a Dios, bendito sea Jesús. Ha upéi he'i jey voi chupe la Dios. Ezequiel he'i, Che ajerure jey nde ehenói hag̃ua ótro espíritu. Ótro espíritu. Aleluya. Jaikotevẽ, hermano, el espíritu ikatu va'erã ou ombojoaju pe kangue ojuehe. Ha jaikotevẽ Ñandejára espíritu ou ha ogueru hag̃ua, hermano, pe to'o, hermanos. Ha jaikotevẽ Ñandejára espíriture ogueru hag̃ua omoĩ jey pe tajykue, hermano, gloria a Dios. Aleluya. A su nombre. Ha jaikotevẽ jey, hermano, otro espíritu, hermanos, oúva Ñandejáragui, ou hag̃ua omoho'õ, hermano, gloria a Dios. Otro espíritu Ñandejáragui oúva, jaikotevẽ ikatu hag̃uáicha ou omopire jey, hermanos. Aleluya, a su nombre. ipirégui, hermano, oñekompletágui, hermano, jaikotevẽ jey peteĩ Ñandejára Espíritu, hermano, ou va'erã ome'ẽ chupekuéra vida. Aleluya. A su nombre. A su nombre. Ndaha'éi hermanos, este día ñande ja'ora, este día ñande hermano ja'oráta, hermano, gloria a Dios, heta mba'e ñaikotevẽine, hermano. Ñande jatopa ápe Ezequiel que Ñandejára ome'ãgue chupe la espíritu diferente, hermano, ha ha'e upéva Outilisa chupe hermano umíva umi espíritu ikatu hag̃uáicha oikove jey hermano umíva umi hénte ou va'ekue hermano ojeperde hermano gloria a Dios aleluya a su nombre ha pe he'i Dios bueno Ezequiel ko'ág̃a che ajerure ndéve ko'ápe oĩva ere kua ko espíritu tou hi'arikuéra ha toipeju ha toikove ha'ekuéra. Ha oñepyrũ hermano gloria a Dios. Ou jey la espíritu hermano la Ñandejára espíritu oñepyrũ jey omba'apo umi te'õnguére ndorekóiti la vida ha ou oike ha'ekuéra ha umi oñeno va'ekue pe yvýre hermano opáy ha'ekuéra oñeñandu omaña ha'ekuéra oréngo romanombáma va'ekue he'i. Ore romanombáma va'ekue he'i. Ha Ezequiel he'i ichupekuéra, Bueno, ko'águi pejeprepara jeýta, he'i chupekuéra. Ko'águi che ha'éta peẽme he'ika peẽme Dios oipota peẽ pejeprepara jey ha pemonde jey pe coraje ha pesegi jeýta peñorairõ jey pene contrario ndie, he'i chupekuéra. Aleluya, a su nombre. Apensánte che hermanos, umi omano'akue, umi Ñandejárape g̃uarã ifácil, hermano. Upéva la Dios, yo soy la resurrección y el que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. He'i.